Bonzour tou bann Morisien ek Morisienn ki pe ekout mwa se matin. Parey kouma boukou dant zot, mo finn lir enn lartik se matin. Mo ti anvi nek partaz sa avek zot parski mo panse se te enn lartik ki tre interesan. Se te dan enn magazinn Forbes. E sa lartik la, so tit, se How Satellites Trace the Fateful Journey of the Ship That Led to Mauritius' Worst Oil Spill Disaster. Sa lartik la, li ekrir par Misie Nishan Degnarain. E klerman, sa lartik la pou explik nou enn tipe kouma pe servi bann nouvel teknolozi kot zot finn kapav servi GPS, bann satelit pou track e pou swiv kot sa bato Wakashio la finn sorti e kouma li finn vinn direkteman Lil Moris, pou konpran so direksion. E kan mo lir sa lartik la, ena bann pasaz ki mo trouve tre inportan e mo ti a kontan mo revinn lor la ar zot. E mo pe lir enn bout ladan ki dir ki dan lanouvel teknolozi, kouma mo finn dir ou, ke zot finn servi lanouvel teknolozi pou kone kot sa bato la sorti, ki vites li ti pe roule, sa osi kapav kone an se servan de lanouvel teknolozi. E zot trouve ki sa bato la, li ekrir ladan, zot poz enn kestion kifer the vessel's GPS tracking, savedir le GPS ki ena lor le bato, pa finn indike ki klerman li ti pe vinn direkteman lor Lil Moris. E lakestion ki poze dan sa lartik la, se kifer bann otorite lokal napa finn intervenir an avans kan klerman latrazektwar pou tou dimoun, li ti kler, li ti pe vinn direkteman lor Lil Moris. Sa lartik la mem dir ke ti ariv mem problem an 2016, e kan enn bato ti dan enn mem sitiasion. Klerman, bann leson de 2016 pa finn retenir. E de se fet, bann lotorite lokal ti bizin retenir bann leson de 2016, parski si zot ti retenir bann leson de 2016, zot ti pou kapav swiv seki ti pe arive e prevenir depi an avans ki ti pou arive e evit sa aksidan la. Dan sa mem lartik la, ena enn lot paragraf ki mo trouv tre grav. Li explike ladan ki ena boukou, boukou bato ki travers pre avek Moris. E zot servi ankor enn fwa GPS, satelit, bann nouvel teknolozi pou demontre ki sa bato Wakashio la, klerman, ti pe swiv enn trazektwar ki pa ti enn trazektwar normal, ki pa ti enn trazektwar ki abitielman pe swiv par lezot bato. Li ti kler, dapre sa lartik la, ki sa bato Wakashio la ti pe vini a enn vites de 11 knots, 11 ne, pa finn redwir so vites ditou, e depi plizier zour, sa lartik la dir, li ti kler ki sa bato la ti pe vinn direkteman lor Lil Moris. Alor, lakestion ki poze ankor enn fwa, kan ou lir sa lartik ki dan enn magazinn ki apel Forbes, koman se fet-il ki, avek tou lateknolozi, tou bann ekipman ke mem Lil Moris ena, koman se fet-il ki bann dimoun ki ansarz nou sekirite, bann dimoun ki ansarz nou teritwar so integrite, bann dimoun ki ansarz pou protez nou teritwar, le minis de Linteryer, le komiser de polis, le sef di National Coast Guard, koman se fet-il ki sa departman la, malgre tou lateknolozi a zot dispozision, pa finn trouve seki sa dimoun la pe dir dan so lartik, seki plizier zour an avans, li kler ki sa bato la ti pe vinn dan enn trazektwar tou drwa lor Lil Moris e ti pou ekraz dan Lil Moris. Me pli inportan ankor, sa bato la pa ti pe servi enn trazektwar ki lezot bato normalman servi. Alor, lakestion poze, kisannla responsab di minis de Linterier? Qui est le ministre de l'Intérieur? Qui est le commissaire de police? Kisannla so responsabilite, se sa sekirite teritoryal la? Kisannla finn fayir dan so devwar? Kisannla ki responsab? E kan ou lir, ankor enn fwa, lartik an kestion, li vinn ankor pli pir, anfet. Ena enn paragraf ki talk about the rescue efforts ki finn osi tracked par satellite. Savedir ki bann zefor ki finn fer par lezotorite pou vinn an ed a sa bato la ki finn ekraze lor resif e ki nou bann otorite lokal finn fer pou kapav deblok lasitiasion. E non selman sela, ki vites zot finn azir. Alor, kan nou lir sa lartik la, li dir, "Satellite data can also be used in showing the speed of government response." Savedir satellite, so bann informasion ki inn resevwar, ki inn anrezistre, li demontre avek prev a lapwi ki vites ki enn gouvernman ou nou gouvernman finn azir ou reazir fas a set sitiasion katastrofik la. Eski zot finn azir rapidman ou non? Se sa ki lartik la pou vinn demontre, e li vinn dir ke inisialman ti ena bann ti bato, local patrol vessels, pre kot lakot. E se selman 4 zour pli tar ke bann gran bato Coast Guard finn vinn dan larezion. Li grav. Li dir ladan, "Larger Coast Guard vessels appeared 4 days after the grounding." 4 days after the grounding. The tugboat Stanford Hawke only departed capital city of Port Louis on the 31st of July 2020, 6 days after the grounding. 6 days after. Savedir, premie gran bato Coast Guard ki vinn la, pre kot ena sa crash la, se 4 zour pli tar, e le tugboat Stanford Hawke sorti Port Louis 6 zour apre ki sa bato la finn kraz lor resif. E tou sela a ete verifie lor bann monitoring lor satelit e par GPS, ena prev de sela dapre sa lartik la. Alor, lakestion ki poze, se kifer finn tarde otan ki sa? Kisannla responsab di minis de Linterier? Kisannla le minis de Linterier? Kisannla responsab de la sekirite interier? Kisannla responsab lor integrite nou teritwar e protez nou teritwar? Kisannla? Poz ou lakestion. E li vinn dir osi ki finn ena klerman, dapre bann data ki zot finn kolekte, enn retar dan lafason ke le gouvernman finn reazir. Enn retar. E sa retar la ti evitab. Alor, bann kamarad ki pe ekout mwa, premierman, le premie neglizans ki finn ena, premie neglizans, se lefet ke bann responsab de Leta, le minister de Linterier, le minis de Linterier, ena enn responsabilite, enn minister ki bizin protez non selman nou pei, me enn responsabilite pou protez le teritwar ki nou ena, inklian losean, inklian ler, lespas aerienn. E de se fet, bannla ti kapav kone plizier zour an avans, dapre sa lartik la ki mo'nn lir se matin e ki boukou dant zot finn lir, ki plizier zour an avans ti kone klerman ke sa bato Wakashio la pa ti dan so trazektwar normal kouma lezot bato, e li ti pe vinn direkteman lor Lil Moris. Ti kler. Savedir finn ena erer, neglizans de lapar de sertenn personn an responsabilite. Premierman, le kapitenn di bato, ki sokan lefet ki li pa ankor retrouv li deryer lebaro. Dezieman, le responsab morisien, lezot lotorite ki pa finn fer zot travay korekteman. Trwazieman, le Premie Minis ki responsab ierarkik de tou sa departman la, e tou erer ki arive, se sou so responsabilite e se so devwar dazir e daksepte lezerer e lefay sou so kontrol. Finn ena erer osi de lapar di minis de lanvironnman ki pa finn azir de fason responsab e rapid pou board sa bato la e devid bato la de lwil. Finn ena erer de lapar di minis Maudhoo ki pa finn fer kwakseswa de rezonab e de responsab pou azir e prevenir sa dezas la, parski le rapor e lartik vinn montre nou zordi ki zot finn azir avek retar. Zot finn azir de fason inkonpetan e zot finn azir de fason kriminel anver lanvironnman. Alor, pou mwa, li vre ki nou bizin konsantre lor lefor de netwayaz, me laresponsabilite, nou pa kapav bliye li. Le koupab, nou bizin kapav idantifie zot. E bann konsekans, nou pou pey li pou lezane a venir, e ena dimoun ki bizin own up to their incompetence and their dangerous methods of running this country, ki extreman, extreman grav. Mersi boukou, e mo espere zot tou lir sa lartik la, li ava demontre zot avek lasians e lateknolozi kouma nou kapav dekouver bann neglizans e lerer, e kouma nou kapav osi prevenir ki sela napa arive ankor enn fwa dan lefitir. Li irzan ki nou kapav kone ki nou pe fer dan lavenir. Mersi boukou.